68. Muhu väina regatt on jõudnud Saaremaale. Tegelikult ollakse siin täna juba teist päeva. Eile tuldi Kõiguste sadamast. Täna tehti siin Kuressaare ja Abruka vahel väikesed tiirud veel ja nüüd ollakse taas sadamas ning oodatakse õhtust autasustamist ja pidu. Aga teeme siin kai vahel väikesed tiiru ka ja vaatame, millised purjepaadid üldse siia Kuressaarde kohale jõudnud on ja kes siis 68. Muhu väina regatist osa võtavad. Selle kõige nii-öelda linnapoolsema kai peal ma vaatan, et tunduvadki olevat sellised natukene väiksemad paadid ja eemal, kui vaatan sinna teisele poole, siis seal lähevad paadid aina suuremaks. Ja ühed väga huvitavad ongi need samad folkboodid, mis siin on sellised nagu vana kooli paadid. Kui siit vaadata, kes ei ole väga purjetaja, siis näha, et neid kaitsereilinguid ei ole nendel folkbootidel üldse peal, et kui siin ees niimoodi ringi jalutada, no mine tea, võib äkki isegi võib-olla, et vette kukkuda. Aga vaatame, kas saame siin mõne folkboodiga jutule ka. Kuulge, need folkboodid on alati sellised huvitavad ja natukene teistmoodi nendel regattidel, et miks teil üldse selline valik on, et sellise paadiga sõite? Me ostsime sellise paadi 20 aastat tagasi. Väga lihtne. Täpselt selle sama või? Jah. No aga mingi põhjus pidi ikkagi olema, et selline just võtta, mitte siis nagu teistsugune, mis siin teised on? Meil sugulane müüs selle ja tutvusime omalaegse entusiasti Leonid Parašini raamatuga Väinamere logiraamat ja see jättis noortesse poistesse niisuguse hea ja positiivse mulje, et ja siis leidsime kõigepealt oma külast ühe niisuguse folkboodi Eki käest ja hiljem selgus, et minu kauge sugulane Jüri omas ka sellist folkbooti Pärnus ja siis tema helistas üks päev, et tema tahaks seda maha müüa. Mina tunnen seda interneti paremini, et äkki sa paned kuulutuse, aga siis ega ma seda kuulutust ei pandki ja ostsime ära hoopis. Aga kuidas see on? Kas see on nüüd niimoodi päris puust tehtud? Mõned on ju sellised plastikud nii-öelda. See on täiesti puidust ja Tallinnas aastal 72 tehtud, et... No mis ta kõige suurem erinevus on nii-öelda tavalise sellise purjepaadiga? See suur kiil seal all või midagi veel või? Püstivus on tal tõepoolest suurepärane, et siin meie sõidame alati täis purjedega ja midagi me maha ei võta, et... Ja kuidas praegu Muhu väina regatil läinud on? Oma klassi mitmes koht? Meil on, täna olime 4. ja kokkuvõttes ka pidime 4. olema, et ei saa öelda ja puitklassis oleme esimesed, et meil on siin konkurendid on Leedumaalt ja siis on ka Hiiumaalt, Tsaika. Kus on Tsaika? Võib-olla kuskil natuke edasi. Aga mis te siis teistmoodi nagu teete, et teil niimoodi hästi läheb? Ei oska seda küll öelda, et võib-olla on käed kuidagi eriliselt pehmed see aasta, et ei keera rooli ja ei reguleeri midagi ja lihtsalt sõidame ja naudime. Aga mis te nüüd praegu siin ära peate tegema, kui nii-öelda puhkeaeg on? Ma vaatan siin juba tunni pärast hakkab autasustamine ka, et teil oleks käed tööd täis. Ei ole häda midagi, et me peaks siin saunas ära käima, et plaanime, et võib-olla suudame selle eespurriga ära rullida ja siis natuke kaunistada ja ongi jälle valmis ja... Te magate ka seal sees või? See tundub maru pisikene seest. Ma tule vaata. Lähme vaatame, mis seal sees on. No meil niuke külmkapp isegi mugavusvarustustest ja... Aga magategi kõik kolmekesi siin või? Jaa. Et natuke võib-olla raske on tavainimesel aru saada, kui võimalik on, aga tegelikult on see täiesti võimalik, et siin natuke asju kokku panna ja eks ikkagi praegu on ka see, et on Muhu väinas sõidab kaasa suur rekka, mille peale on ka võimalik varustust panna ja purjeid hoiustada, et mis sõidab siis sadamasse kaasa. Nii, aga muidu kõik väga tore. Ma vaatan siit natukene kusagilt lauad on ka niisked. See tuleb nüüd väljaspoolt sisse või see prissib ülevalt või? Seda tuleb ikka laudade vahelt sisse, et eks jahil on ka vanus siin juba üle 50 aasta ja eks ta niimoodi on, et võib-olla see algne ehituskvaliteet ei ole olnud nii suurepärased kui Skandinaavia võib-olla analoogid on olnud, aga jällegi hoiame Eestis tehtud au sees ja parandame ja ega niisuguseid laevu, mis on Eestis tehtud, sõidabki väga vähe tegelikult, nagu Hiiumaa, see Tsaika, mis siin kõrval on meil konkurendid, et nendel on ka veel Eestis tehtud, et
Kui täna saaks valida, kas võtta selline plastikust paat, ütleme siis mitte see folkboat, vaid noh, nagu need teised on, või valida täpselt samasugune, et teeksite sama valiku või? Me oleme väga harjunud juba nende inimeste ja konkurentidega ja see folkboatide seltskond on väga vahva ja tore ja võib-olla kui võistelda, siis ma arvan, et sõidaks folkboatiga ikkagi edasi. Kui võib-olla vanust juurde tuleks, siis võib-olla tahaks nautida hoopiski niisugust mootorpurjekat, millega saab ka veebruarikuus mugavalt sõita ja sooja puhur puhub näkku ja saaks aastaringi kasutada, aga jällegi võistelda suurepärane paat on niisugune käepärane ja et ei oska muud soovitada, aga siin on võimalik täiesti pikutada isegi, et elama on life'i. See on meil Hubert on ka siin. Kes see Hubert on? Kaitsingel? Eelmine omanik ehituste prügikastist. Ja siis tal hakkas see Huberti meeldima, et ta läks veel tagasi sinna prügikasti juurde ja rookis selle Huberti sealt välja ja nüüd ta ka kaunistab meie Tiinat ja elab meie võitudele ja kaotustele kaasa ja kui kreeni läheb, siis ta ka nagu elab siin isegi, et niimoodi. See on nagu Tammetaru seiklused meeldib, see vana lastesaade, et tunneme ennast nagu noorena, et vana tamm avab suu vahest isegi, siis anname talle lõuatee rummi. No vot, need on ühed sellised väga vinged paadid ja siis nagu näha on neid siin rohkem tegelikult isegi rivi peal ja siit paistavad sellised veidikene siis uuemad ka, mis on juba sellise plastikust kerega. Mis see kodusadam teil on? Kodusadam on Kärdla, Taago jahtklubi. Et naabersaarelt. Ja kuidas praegu teil regatil läinud on? Millised need tulemused siis hiidlastel? Ei saa kurta tegelikult. Poodiumil oleme moment. Veel. Poodiumil üldarvestuses vist veel. Jah, oleme. Ja mis klassis? Kõige väiksemas või? Ork 4. See on kõige väiksem, eks ole? No, folkboatid on väiksemad, aga jah, põhimõtteliselt Orgis kõige väiksem, jah. Ja palju teil neid konkurente on oma klassis? 18. Päris hea ju. Aga mis see teie selline siis nii-öelda trump on või kuidas teil nii hästi on läinud? No, eks me oleme harjutanud ka juba mõnda aega. 10. regatt, jah, et siis ka tuleb mingit kogemust ja midagi tuleb ju maksma panna siin. Vaadake, kui noored siin ümberringi. 13 on mingid paaditäied siin ja aga kui praegu vaadata, ütleme siis, kui 10. korda olete käimas, et 10 aastat tagasi, et kuidas siis läks ja mis võib-olla vigu siis tehti, et täna nagu hästi läheb? see oli hoopis teine asi, jah. Siis natuke rohkem on läinud tõesti selliseks spordiks, et 10 aastat tagasi võtsime seda ikka kui sellist nädal merel, harjutad, näed erinevaid kohti sadamast, et see oli nagu selline peamine, et nüüd on ikkagi juba tullakse võistlema, et see on teine teema. Natuke on ikka sellist mõnusat olemist ja meelelahutust on ka, et mis te siin sadamates teinud olete, kui need nii-öelda puhkehetked õhtuti on? No, see sõpradega vestlus ja teiste paatidega vestlus on kõige ägedam ja inspireerivam. Kuulad, kuidas teistel läks, räägid oma läbielamisi mere peal. Et see on kõige vägevam ja muidugi jah, esinejad kuulata poole kõrvaga kogu selle jutuvada kõrvale on ka hästi tore. Kuidas ilm olnud on? Pigem on nagu selline väga vaikne vist või? Jah, ilm on väga selles suhtes heitlik olnud, et õnnemäng on olnud palju, ütleme nii. Ja siit vaatan ilmselt võib-olla selle regati üks kõige suurem alus on selline suur trimaraan. Suur paat, aga sellegi poolest ikkagi sellise pisema päramootoriga. Kuidas siis läheb Muhu väina regatil? Meil läheb väga hästi. See tähendab nüüd mida, millisel kohal olete oma klassis ja mis klass teil on? Hetkel me oleme 4. kohal, sõidame Ork 4. Ja Saaremaa poisid on ka Ork 4 või? Jah. Ja kuidas te siis ära teete neile? Me lihtsalt sõidame, kuna tüdrukud on kergemad ja jälgime tuult ja teisi ja esimene Muhu väina regatt, ma kuulsin, et on teil käimas. Kuidas siis see regatt on nii pikk, et ei ole varem käinud? On tasapisi ju tegelikult juba lõpusirgel ka jõudnud, et mis kõik toimunud on selle regati jooksul, nagu eredamad hetked? Pikk on see tõesti,
oleme esimest korda tänu Andres Haavelile, kes andis meile selle jahikadri ja jah. Tormi vist väga pole saanud ju, ilmad on sellised rahulikud, võtate päikest ja? Ja päikest võtame palju. Tormi ei ole, mis on meile hea. Milline kõige võib-olla keerulisem, raskem nii-öelda ots on olnud, mis tulle? No kindlasti need pikad otsad, aga ma arvan, et kõige raskem tuleb ikkagi Kuressaare-Pärnu ots, sest see on kõige pikem. Kui kaua olete arvestanud, et see võib aega võtta? Ei oska isegi arvata. Tuuleprognoos ikka vaatate, puhub vastu või tagant või? Pigem vastu ja see on just meie eelis, nii et loodame, et läheb hästi. Oota, miks see vastutuul nüüd teie eelis on? Sest meile meeldib krüssata. See ongi teie trump, jah? Miks poistele ära teete? See on meie trumbi äss. Vot nii, et tehke siis järgi. Noored tüdrukud on Saaremaa noortele poistele tundub, et ära tegemas. Ja kui viimane etapp peaks neil siis Kuressaarest Pärnusse minemagi vastu tuult nii-öelda, saab kõvasti krüssata, mis tüdrukud ise ütlevadki, et nende selline trump on siis elame-näeme, mis Pärnusse tulemus tuleb. Praegu vaatan, et siin on tasapisi bänd hakanud vist ka heliproovi tegema. Aga mina olen vahepeal teise kai juurde jõudnud. Piilume siia ka korra peal, et millise paate meil siin näha on ja kes siin kohal on. Kui me ennem rääkisin mootorist, siis et ühel on siin väga pisikene selline 2,5-ga. No ma julgen tegelikult arvata, et see on selline siis tagavara abimootor ka sellel purjepaadil. Aga nagu näha on, siis rahvas saab siin tasapisi chillida ja ahoi! Kuulge, kes te pressi esindaja on? See, paljas. Väga hea. Keerame natuke siia poole, kohalik ajaleht Saarte Hääl. No kuidas teil läinud on siiamaani? Mis klassis ja mis tulemus praegu? Esimene klass. Praegu RC3, eelmise aasta võitjad, see aasta mitte nii võitjad. Mis juhtunud on vahepeal aastaga? Aastaga on juhtunud see, et tuul ei puhu see aasta. Ja võib-olla ka natuke see, et seda kõrvalsaart on natuke palju siin väinas. Milline praegu kõige selline keerulisem nii-öelda ots on teie jaoks olnud? Kas Haapsalust tulles või Kõigustest siia Kuressaarde või? Kõige keerulisem oli ilmselt Kõigustesse tulek Haapsalust, et seal oli ikkagi palju sellist nii-öelda plekki, et suur loterii, mitte purjetamine. Täna käisite ka väljas, et mis tiir täna üldse oli? Kui pikk? Täna oli lühirada oli selline, saime ainult ühe sõidu, pidi olema 3. Et jällegi sama, et ei olnud tuult ja käis jällegi suur loto, et kes leidis mingisuguse tuule koha vaikselt ja siis selle pealt nagu sõideti, et päris purjetamisega oli vähe pistmist. Aga homme, kuidas te vaatate, mis see tuul teeb, et tõuseb ka kusagilt või Pärnusse on päris pikk tee minna? Ja homme on pikk tee minna ja vastu tuul, aga vähemalt lubab mingisugustki tuult, et sealt võib-olla annab midagi teha lõpuks. Ma kuulsin, see tuul pidi vastu olema. Jaa, see isegi meid ei sega, me sellega, ma arvan, saame hakkama, peaasi, et ta natukene puhuks. Nii, ja mis teie eesmärk siis on selle homse sõiduga võidu peale minna? No võidu peale lähme alati, et selles mõttes ei ole küsimus, et lihtsalt jah, et kui nagu ilm ei soosi, siis ei saa. Et selline see purjetamine on, et ei ole mootorpaadisõit. Teil on väga uhke selline korralik purjekas ka, ma vaatan, et on mingi tehnilisi probleeme või midagi sellist ka üldse olnud? Ei, see aasta ei ole, et me tegime enne eelmise aasta väina tegime siin suure sellise remondi ja tegime kõik nagu jonksu ja selles mõttes, et võib-olla mõned mingid pisiasjad sellised, et aga ei, midagi suurt ei ole olnud. Ja ma küsin sellise veidra küsimuse ka, et miks te siis üldse purjetate? On muid asju ka, millega saab tegeleda? On, aga meie purjetame põhiliselt ikkagi oma meeskonna sellise, kuidas öelda, vibe'i pealt või nii-öelda, et meile lihtsalt meeldib, et tuleme sõbrad kokku ja teeme seda, et me ei tee seda purjetamise pärast, me teeme seda nagu sõpruse pärast ja siis see purjetamine on nagu suur boonus. No hiidlased panevad ikka vingelt, jah, midagi teha pole, ma vaatan ühel paadil siin pole üldse masti peal enam. Aga no tegelikult ma tean, et sellel ei ole ennem ka masti olnud, see paat nimelt ei osale. Muhuvainare Katile sattusin seda paar päeva tagasi ka siin nägema. Me oleme Purjevad Pinja, me oleme üldse matkagrupis. Eile korraldati meile ka võistlus, aga kuna tuult ei olnud üldse, siis eriti edukalt see ei läinud meil. See tähendab siis mida? Viimased või?
Lõpus panime mootorid tööle ja leppisime viimased 2 kohta leppisime viigiga. Aga miks selline või võtsite sellise asja ette, et osaleda siis matkagrupis hoopiski? Sest see on päris raske paat ja kruiiser ja me oleme esimest korda siin ja otsustasime, et tuleme lihtsalt proovime ja tulime ka väga paljuski melu pärast ja selle õhkkonna pärast. Et Muhu väina regatil esimest korda? Ja kõik meie oleme esimest korda. No aga rääkige, mina ei ole mitte ühtegi korda osalenud, mis siin siis tehakse ja kuidas see regatt on, mis siin kõige toredam on selline? No kõik on olnud väga tore siiani ja ilmselt on ka lõpuni välja, aga sadamates on alati väga meeldiv õhkkond olnud, kõik on väga sõbralikud ja jah. Mis te Kõiguste sadamas tegite, mis see nii-öelda meelelahutusprogramm seal oli? Me ei läinud ühel päeval merele, kui oli Kõiguste ring, nii et meil oli seal väike võimlemisrühm. Tegime seal harjutusi ja õhtul oli väga äge kontsert, tantsisime, sõime, niisama nautisime. Ma ei tea, kes oli, aga väga äge ansambel oli, väga ägedalt mängisid. Nii ja täna õhtune nii-öelda meelelahutusprogramm, et mis siin teete, läheb jälle tantsuks ja? Kindlasti läheb tantsuks, plaanime siia restorani sööma minna ja samamoodi nautida meeldivat seltskonda. Kuidas need ilmad teil on olnud? Olete saanud ka kõvasti päikest nautida ja päevitada? Jaa, ilmad on olnud ju suurepärased, aga purjetajad ikka tahaksid natuke tuult ka, seda on nappinud. Aga selles mõttes sõita on saanud ja päikest oleme korralikult saanud. Ma vaatan, teil on nii suur paat, et siit ju kusagilt mingit vett nagu üldse üle parda ei pritsi, et märjaks pole üldse saanud, jah? Ei ole saanud ja ega pole võimalust, kui lainet pole olnud. Kus siin on veel üks eriti sellise ilusa väljanägemisega paat kõik pealt niimoodi puiduga kaetud ja salongi osa tundub siin selline hästi pisikene, aga väljast on küll kõik maru kaunis. Kuulge, ma vaatan, et meremehed tahavad ju süüa ka saada, et mis te siis pakute purjetajatele? Meil on mereannid Norrast, ehk siis Norra kuning kammkarpi pakume grillituna ja ka sashimina ehk siis toorena ja teiseks on meil siis Norrast pärit pruun krabi ja täidetud krabi, see on siis välja sorteeritud valge liha, pandud selle krabi kesta sisse tagasi ja teeme siis selle ka grilli peale soojaks maitsevõiga ja serveerime shibata saiaga. Ja mis teil siin on? No see nüüd ongi seesama Norra pruun krabi ja ta on siis elusalt ja tervena näeb ta siis selline välja ja teda võib ka süüa muidugi tervena, ta on ka juba eelkeedetud. Aga täna ta on meil siin rohkem aksessuaariks, kaunistuseks ja samuti krabisõrad. Ja teine asi, mida me veel siin ka pakume ja paneme ka kammkarbile peale, on siis Növa kaviaar. See on siis Eestis esimene toodetud must kaviaar. See on siis Eesti ettevõtte koostöös Jaapani spetsialistidega välja töötatud must kaviaar. On purjetajad nagu siis tagasisidet ka juba andnud, kuidas need asjad maitsevad, mis te siin teete? Jaa, kammkarp on väga populaarne ja väga meeldib inimestele ja krabi on ka üllatavalt kiiresti otsa saanud, praegu näiteks ongi 4 viimast krabi on veel saadavale. Täna on ju nii pikk õhtu alles tulemas, mis saab, need saavad otsa ja? No krabi küll, aga siis me hakkame kammkarbiga tegutsema ja rohkem kammkarbile veel rõhku panema. Ja teie siin friikartulit üldse ei paku? Ei, friikartulit, sellega me ei tegele, meil on ikkagi midagi paremat. No väikese tiiruga olengi jõudnud juba siin kõige viimase kai peale ja lähme siis vaatame korra veel siia ka, et mis elu nii-öelda kõige merepoolsema kai inimesed ka elavad. Siin on siis ka eriti sellised suured ja uhked purjepaadid, vaatan, korralikud võistlusmasinad, no see paistab mulle selline, mis võiks olla ka väga kiire. Maru pika sellise poomiga siin purjepinde peaks iganes olema. Ja siin on üks eriti suur, see on nüüd Saaremaa purjepaat, Saare 38,2, näeb ka selline väga hea välja. Ma ei julge täpselt pakkuda, kas see on seal kusagil Roomassaares tehtud, aga igatahes väga selline väga ilus. Meil on reisipurjelaev Shield Maiden, et oleme 4. aastat osalemas ja Pärnu jaht on. Kuigi me ise ei ole Pärnust, et meil on ikkagi pundis Setomaa meremehi, Türi meremehi ja mingi punt siis ka Võrtsjärve äärest, Tartust, ka Tallinnast. Selline tobe küsimus, et miks te siis tulite siia üldse? Miks te Muhu regatist osa võtate?
Jah, ei saa öelda, et oleks enne sükst küsimust kuulnud. No Muhu veinast peab osa võtma ju, kui laev on. Et lusti pärast põhiliselt ikka, jah. Ma tean, rallimeestega ma olen palju rääkinud, kas see natukene nagu Saaremaa ralli, et sinna lihtsalt peab kohale tulema? Noh, tegelikult ju keegi ei sunni. Aga noh, kui me laeva tõime, siis me mõtlesime, et üks põhjus võiks olla see, et Eesti regattidest võiks ka osa võtta lõpuks. Kuidas teil praegu siis läinud on? Mis klass teil on ja mis koht? Me oleme, jah, see on juba palju süke küsimus, mida saame nagu konkreetse vastuse anda, et me oleme ORC 2. See on ikkagi selline sportklass, me oleme aru saanud. Ja noh, siis meie laevas on kõvasti sportlikumaks muutunud isegi allumatud ja sellised nagu peolembelised, et me tunneme ennast küll juba väga hästi siin klassis ja noh, kuna ORC tabel, kuigi meile kõigile arusaamatu on siiski õiglane, siis see näitab, et meil nagu kõige halvemini ei olegi läinud. Ehk see numbrilises mõttes tähendab mida? No minu teada me oleme tänase seisuga vist 15. 20. See on igati kõva tulemus. Minu arust ka. Et mida te siis paremini teete, kui ütleme 19. koht? No ütleme nii, et me oleme jaotanud selle tegevuse 3 tasandisse, et strateegiline, taktikaline ja operatiivne. No, kõigis neist tasandites oleme me teinud märgatavaid arenguid, kuigi tavaliselt ükski strateegiline, taktikaline plaan ei realiseeru, aga ma arvan, et operatiivtasandilt tulevad need edud meile sisse. Aga miks te ei ole näiteks esimesed, mida praegune teie klassi esimene koht teistmoodi teeb? No, ütleme, miks ei ole, me kahtlustame, et kuna meil on kiil vähe viltu all, et siis see võib mõjutada ja mida teised paremini teevad, et panevad kiilu otseks. No aga kuidas muidu on? Kõigustes oli ka mõnus olemine ja mis teil siin täna õhtul plaanis? Meile meeldib Saaremaal kõigis sadamates üldiselt ja kuigi kõigustes on alati õudselt mõnus, siis ma kahtlustan, et ega ka täna ei jää need mõnud mõnulemata ja me sellega siin alustasime just, et me heiskasime päiksekaitse vahendid ja siis valmistume õhtuseks kultuuriprogrammiks siin. No, päikest olete ilmselt päris palju saanud, ma olen teistega ka rääkinud, et nemad ei ole nüüd tuult põhimõtteliselt üldse saanud, vett ei ole üle parda käinud, et kuidas teil on? Me käisime küll täna kõik üle parda. Teie käisite ise üle parda, jah? Jah, vabatahtlikult ja hästi mõnus oli. See oli 2 stardi vahel, noh meie arvates 2 stardi vahel, kuigi teist starti ei antud täna, aga me käisime üle parda, jah. Aga võib tulevikku vaadates niimoodi ka juhtuda, et tulete 5. korda ka siia või? Võib juhtuda, jah, et käivad erinevad arutelud pika plaani vaates ja suur tõenäosusega laev osaleb kas ORC 2, noh, pole täna kindel lõpuni, jah. Nii, ja kuidas see lõpetamine käib? Ma ei tea üldse, mis Pärnus tehakse. Pärnusse jõudes minu teada on plaanis veel üks võistlussõit siis laupäeval. Noh, jällegi meie oleme pidanud plaani ja oleme jõudnud oma otsusteni, aga neid me täna ei avalikusta. Tehke nüüd üks ilusam ka. Mis see lükkab lahti leeval? Ei poisid, kas olete valmis? Seis lükkame korraga. Peipsi koha peal lükkame lahti selle väikese Maarjamaa. Peipsi kohal lükkame lahti selle väikese Maarjamaa. Nii kas või ümber selle ilma tasapisi peab purjetama ja siit kas või teise ilma ühes rohi ja rahvana ja siit kas või teise ilma ühes rohi ja rahvana Taani väinadest mahume läbi või kõik seisavad serva peal. Isegi kui kilomitu. Siit sinna ei ole meil häbi, küllalt näinud, mis murja, mis head. Siit minna ei ole meil häbi, küllalt näinud, mis murja, mis head. Ja siit siis on meile lahti kogu maailma mere. Leidub seal kuskil saada ka sellele verele.
nüüd saadan ja sellele perele. Teeme lõppuakordi ka ära või? See on nii, et kõik sõrmed lahti. Vot selline igati mõnus olemine täna siin Kuressaare jahisadamas. Purjetatel 68. Muhu Väina regatil. Ja nemad siis, nagu ütlesin ennemgi, teist päeva juba siin Kuressaare jahisadamas mõnusat õhtut saavad veeta. Ja täna õhtul ansambel Väliharf on tulemas ka siis veel lava peale selliste vägevat kontserti tegemas, aga praegu ma vaatan, tüdrukud sätivad siin juba karikaid ja erinevaid auhindu ka valmis, nii et lähme vaatame, mida siin lavale siis pandud on ka. Vot sellised uhked rummipudelid on siin ka auhinnaks pistetud. No rumm teadagi selline väärt meremeeste jooki on. Aga nüüd muud ei olegi, kui jääme siis tasapisi kontserti siia ootama. On armastuse täna ja kui ma seal käin, siis ma eksin kohe. Pikk ja väin on armastuse täna ja kui ma seal käin. Saarte Hääl, saarlaste päevaleht.